İnsanğa da quş olmaq mümkün olsa, o da uçar edi asretli yurtuna. Onıñ da yüregi quvançnen tolsa, ah, ne qadar bahtlı olur edi dünyada. Böyle sözlerni Seytumer Emin arzu-niyetnen Vatanğa bağışlay. Bugün Tarih izleri programması güzel Qırımnıñ Qapıshor köyüne yol ala. Qapıshor Sudaqtan on doquz kilometr uzaqlığında buluna. Amma buña baqmadan o bir kurort şeeriniñ civarına kire, elbette Qara deñizniñ yalısında yerleşe. Köyniñ yanından dülberden dülber Şelen özeni aqa. Oña eñ yaqın olğan demiryol ise Kefede yerleşe. Köyniñ adı Qapıshor çoq alimlerniñ fikirine köre, Kapsi yunan sözünden yanğan köy adını taşıy. Amma köy sakinleri bu malümatqa qarşı çıqalar. Çünki sözniñ manasına köre, deñizden kelgen yelçik köydeki qırlarnıñ töpesinden bütün yeşillikni östürmegen ve, elbette, küydürip taşlağan. Ondan da başqa, 1799 senesine qadar köyniñ çevresindeki dağlarda možjevelnik, yani ardıç ağaçı ösken. Amma Suvorovnıñ fermanına köre, o vaqıtnıñ cenkinde gemilerni yahşı körmek maqsadınen bu terekler kestirilgen. Bizim halq saya Hapıshornıñ tarihı pek qıyın edi. Onıñ içün Hapısu hor degen manaya ketireler. Lâkin buna baqmayıp, greklerden qaldımı Hapıshor adı, bizim halqtan qaldımı, Hapıshornıñ tarihı çoq yıllardan berli, 2000, 3000 yıllardan berli kelip çıqa. Bu yerde bizniñ halq ebediy yaşar edi. Köy sakinleriniñ Qapshor adınıñ peyda olmasınen bağlı bir rivayetlerni de tapmaq mümkün. Aq deñizden Qırımğa yollar açılğan soñ, yarımadamızğa deñiz aydutları ücüm etip başlağan. Qapshor yalısınıñ körfezi pek oñaytlı olğanı içün, gemiler ise birden kelip toqtağan. Ve elbette, basqıncılar maniasız kirip kelgen. Köy halqı özüni qorçalamaq maqsadınen köyniñ aşağı başındaki olğan dağnıñ töpesinde qulle qurıp, deñizni qaravullağanlar. Yalıda gemi körünse, köyge haber ete ekenler. Elbette, Köy belkim, basqıncılardan horlanğanı sebebinden qapısı hor olğan tahminler de bar. Kapsi sözüniñ da bir manası bar, bu, sıcaqtır. Elbette, Qırımda er vaqıt küneşli künler olğan. Qapıshornıñ tarihı sekizinci, doquzıncı asırlarda genuezlerniñ, cenevizlerniñ, idaresinden başlana. Köy aqqında malümatlarnı tarihçı Bertiye Delegarda da bere. Bu yerlerde got ve alanlarnıñ yerleşmesi olğan. Arheologlar ise Qapıshornıñ yanında Qutlaq vadiysinde Afinion portu olğanını tüşüneler. 1365 senesinde ise Qapıshornı genuezler zapt eteler. Kefeniñ konsulı Cannone del Bosko ve Solhatnıñ baş valisi Elias beynen 1381 senesinde şartname tizile. Vesiqada Qırımnıñ yalı boyu cenevizlerge bağlanması kösterile ve aynı seneden köyniñ resmiy ayatı başlana. Qapıshor Solday konsulstvasına kirip, ağa-qardaş Guaska, Teodora, Andretto ve Dmitrio adlı insanlarnıñ başqaruvında qayd etile. Ve bu devirniñ tarih izlerini, yani yadikârlıqqa çevirilgen qaravul qulesini tapmağa mümkün. 1475 senesi ise bu yerlerni Osman devleti qaytarıp, Sudaq qatılığına kirsetti. Kefe sancaqınıñ malümatlarına köre, 1520 senesi 56 ailede 292 insan yaşağanı qayd etile. Ve 1778 senesi yunan-urumlar Priazovyege sürgün etilgenler. Malümatlarğa köre, Çermalıq, Aylanma ve Şilen köylerinde istegi olğan yunanlar qala bilgenler. Olarnıñ sayısı ise on beş biñge yaqın olğan. Qırım hanlığında bu yerler Qamushor dep adlandırılıp, Sudaq qadılığına kirgen ve, elbette, Kefe qaymaqanlığına baqqan eken. Evler episi tepede edi, mına, kördiñiz, çoqusınıñ duvarlarını çıqardıñız. A bu dibde bütün yerde bağçalar edi, bağlar edi. Çölde, nede, tepede, dağlarda mal baqılır edi. Bu köyde tütün östürilir edi. Bu köyde pek çoq işler yapılır edi. Köyün halqı işler edi köy işlerini, mal baqar edi. Er kesniñ azbarı bar edi bu topraqlarda, özüniñ toprağı bar edi. Ve özüniñ topraqlarını er kes baqıp, östürip, meyvasını çıqarıp, soñ quru yapıp, Soñ o quru, yapqan qurularnı alkitip çölde boğdayğa, arpağa ve başqa şeylerge avuştırır ediler. Yaşayış qolay degil edi. Babamlar söylegenine köre, halq qıyın yaşar edi. Lâkin yaşar edi. Bu evler şimdi de saqlanıp qalğan. Olar taştan yasalğan, töpesi çamurdan yapılğan, yağmur yağsa, suv evge siñmesin dep, demirli taşnen basıp çıqılğan. Köyde ise Şelen özeni aqıp, deñizge tüşken. Evelleri bu yerge qadınlar kir yuvmağa kelgenler. Şimdi ise bu yerde suv köterilmey. Refat ağa sürgünlik vaqtında altı yaşında edi. Ömürini umumen Qırımğa qaytmaq yoluna bağışladı. Er vaqıt o, köynen bağlı malümatlarnı topladı. Sürgünlik vaqtında Hapıshordan 1412 adam çıqarılğan edi. 370 qorantadan Tek üç ailede diger halq vekilleri olğan. Ekinci cian cenkinde ise 482 insan Vatan içün küreşken. Babam aytqan edi, Eger Qırıma qaytsañız, çoqraq yer bar. Çoqraqtan eger yer almaya olsañ ve onda ev qursañ, onda er vaqıt suv olur, der edi. Biz, menim dostum Ruslan Eminov, Zeynep Lömanovanıñ oğlu, ekimiz Pek çoq işler yaptıq milliy arekette. Biznen barabar işler edi o vaqıtte milliy arekette Mustafayev Osman, Şirenli, İzzedinov İzzet, Umer Seyran ağañ, Seyran ağañ oca bar edi de, Seyran oca, keçindi şimdi, o, Nariman, Fergana taraftan, Emadin, Taşkentli. Bizler epimiz Kalafatov Enver, Taşkentli. Taşkentte bizniñ 170 dene adamımız bar edi, initsiativnaya gruppa degen, 42 dene uçastkamız bar edi. Bu epimiz bir olıp milliy areketni alıp varır edik. Milliy arekette Moskvağa adam yibermek, halqnen körüşmek, halqtan imza yığmaq, obraşeniyelerni bilmek. Lâkin biz er vaqıt ükümetke muracaat eter edik. Ne içün öyle yapar edik? Biz bilir edik, eger biz başqa yerlerge muracaat etsek, bizi qapayışları mümkün. Halq ondan qorqar edi o vaqıt. Eger birlerini qapasalar, halq o işlere qoşulmaz edi. Onıñ içün biz öyle yolnen alıp barır edik milliy areketi, qurum ükümet adamlarına muracaat etmek, partiyağa ve ükümet idarelerine muracaat etmek. Bu yolnen biz başından başladıq i bugünece şu yoldan da kitemiz. Sürgünlikten soñ bu yerlerge Stavropol ve Kubandan insanlar kirgizile, köyniñ adı ise Morskoye adını taşıy. Köy sakinleri ise Begovat rayonınıñ Dalvezin köyüne tüşeler. Köyniñ belli insanı Cabbar Akim. O, sürgünlik vaqtında halqımıznıñ milliy küreşine yolbaşçılıq etken insanlardan birisidir. Ev meselesi bile dur edi. Ev satmaz ediler ögteki yıllar. Pek çoq adamlarımız qıynalıp, verbovkanen kelenler pek az edi. Verbovkayı da soñ toqtatqan ediler. Lâkin talap etip, pek qıyıncılıqlardan keçip, kimer yerlerde yer berdiler. Kimer yerlerden vermediler. Yalı boyundan yer vermez ediler. Hapıshorğa birinci olıp kelip bizniñ vetandaşlar, Hapıshor, Hapıshor halqı ve başqalar, olara qoşulğanlar kelip, mına bu öz evlerini sormadılar da, öz evlerini sormadılar, çünki olarda adamlar yaşar edi, olara biz tiymeyik, oları raatsızlandırmayıq deyip, Kelip, a bu Yuzumluğı aldılar. Yuzumluq, mına bu Qapıshor köyü şimdi Yuzumluqtır. Yañı Qapıshor deyik biz onı. Yuzumluqtan sekizer sotka yer bölip aldılar. O vaqıtta men Taşkentte dağan edim, deputat edim. Men keldim bunda, işitip o şeyleri. Bunda Golova Krısov edi, Krısov İnnokenç. Krısovnen körüştim, Vaşi, dedi, zahvatili naşi vinogradniki, dedi. Koneçno, eto navrâd li dadut, no, dedi, oni stoyat, trebuyut, Perspektive çto budet, ya ne znayu, dedi. Golova edi o vaqıtta bunda, Krısov. İşçuk direktor sovhozı edi. İşçuk kategoriçeski qarşı edi yüzümluğı tatarlara bölip vermek. Onıñ içün tatarlar gene oña baqmayıp, durıp, Bu yerleri böldüler, özleri, özleri böldüler uçastkaya, sekizer sotka. Köyniñ tarihına nazar taşlasaq, bu yerler qabaqlarnen belli olğan. Olar aytqanları kibi, habaqlarnı kübreniñ üstüne saçıp, 40-50 kiloğa qadar nesil alğanlar. Köylüler bu ösümlikke bağışlap yır da uydurğanlar, Taptım yolda bir habaq, İçi dolu danğalaq. Urdım yolda patladı, danğalaqlar çatladı. Bizim qaramanımız Refat ağa da bu bol bereketli yerlerni sevip, ana toprağından ev aldı. Hapıshorda da Batqaq diyen bir yer bar, orada er vaqıt su oluy, oradan yer alsañ, er vaqıt suyuñ olur, dey. Onıñ içün men babamnıñ vesiyetinen kelip çıqtım, i bu yerden kelip, Abrede Lenina 94-te Volodâ ve Yelena Födorovnalar yaşaylar. Olarnıñ uçastkası eken, olara berilgen ediler, tatarlar keliyler bunda, bu yerler boş qalmasın, siz alıñız da ogorod yapıñız deyip satqan ediler, olar, olara bergen ediler. Soñ kelip men çıqtım abreye, a bu çoqrağı taptıq, babam söylegen çoqrağı. Ruslan Eminovnen keldik, dostum. İ bu yerden varıp olarnen kelişip, beş sotka men yer satıp aldım. Bu yerniñ halqı çoq hastalıqlarnı qum havuzlarnen tedaviylegen ekenler. İnsanlarnı başına qadar deñiz aldındaki qumğa kömgenler ve hastalı insanlar şifa alğanlar. Şimdi ise Refat ağa öz toprağında yañı bağçanı yaratıp, qıymetli yadikârlıqlarnı, digerliklerni toplap, evinde müzey yarattı. Bu şeylerni bizim milliy areket içün müzey yapayım dep men topladım. Milliy arekette eger bizim o milliy areketçiler olmasa edi, biz bir vaqıt Qırımğa qaytamaycaq edik. Onıñ içün olar içün ebediy şu aqılda, fikirde qalsın deyip men bu şeylerni topladım. Bu şeyleri topladım bütün köylerden, nu, osnovnoy bizim Hapıshordan topladım. Çobanhureden, ev-evden gezip, eskiden qalan bu eksponatları kimersinden satıp aldım, kimersinden bile aldım, berdiler, sağ olsunlar. İ buları toplayıp, soñ bir müzey içün yer soradım. Krısov, gene Krısov golova edi, o dedi, Poka doma sdelayte, a potom mı vam dadim mesto, naydem kakoy-to sdelayte. Soñ evde men yaptım o müzeyi. Kelecekte aynı şeylerni Aqmeçitniñ 44-nci mektebi yanında bir müzey açmağa niyetlenip, Halqımızğa faydalı olmasını tüşünem. Köyniñ eñ qıymetli yerlerinden birisi, bu yañı camidir. Allahnıñ evi ise 2001 senesi işke tüşürildi. Şimdi bu yerde beş vaqıt namaz qılına. Onda Niyazi ağa degen hapıshorlı adam bar edi. Onıñ babası Hafız İbraim ağa edi da, dindar bir insan edi. Quran-ı Kerim'i ezberden bilgeni içün onı sürgün ettiler. Sovet akimiyeti sürgün etti Moladiye, Ural taraflara. İşte Quran taqım. O vaqıt yolda İbraim ağanıñ qadını ölüp kete ve İbraim ağa balalarınen ondan soñ Uraldan qaçıp kele Qırıma. Qırıma qaçıp kele de, Qarasuvbazarda Han Cami maalesinde o vaqıt balaban toban çereniñ içine Niyazi ağanıñ babası İbraim ağa ölüp kete. Öle de pitlenip, açtan toban çereniñ içine öle. Balaları ise Hapıshora kele, qardaşlarda yerleşeyler ve cenk vaqıtında Niyazi ağa nemseniñ ablavasına tüşip, Almaniyaya kitmeye mecbur oluy, çalışmaya. Küçük bala da. Ondan soñ, cenkten soñ o, qaytıp kelmeyip, Türkiyege kite. Türkiyede çalışmaya başlay, bir qadına, Zekiye ablaya evlene, lâkin Türkiyede yaşayış ağır olğanı içün olar Amerikaya, Detroyt şeerine köçeyler. Onda o yerleşi, maşina yapmaya, onda işçi olıp kirey ve onda çalışıy. Ondan soñ, endi doqsanıncı senelerniñ ortasında, olar hadınen ekisi bunda Hapıshora eki-üç sefer keldiler. Olar bize uzaqtan olsa da, qardaşlar, bize keldiler ve Hapıshor, Hapıshorlı olğanı içün köy baqay, laf ete, ekisi de tatarca yahşı laf eter ediler, amma endi türkçe de qoşar ediler. Ondan soñ Niyazi ağa hastalanıy, insult oluy. Ve birazdan soñ ölüp kite. Endi qadını ve balaları babamın izi, balalar istediler ki, hapıshorlu babamız bir izi qalsın doğğan köyünde de, öyle niyetinen bunda qardaşları keldi. Babam o vaqıt din cemiyeti reisi edi de, dedi ki, bunda boş yer bar, topraq bar, mülkün bir cami qurmaya. Ve öyleliknen qardaşları bunda cami qurmaya niyetlendiler. Cami quruldı ve Niyazi ağanıñ adı bu camiye berildi. Bu yerge er vaqıt otuzğa yaqın insan toplana. Caminiñ içi pek adiy ve yarıqtır. Ekinci qatta apaylar içün de yer de bar. Umumen alğanda, kerekli şaraitler yaratılğan. Eñ müimi, bu köyniñ sakinleri dinimizge yahşı emiyet bereler. Keçen yıl küçük balaları ve qadınları men ögretken edim, amma bizim halqımız pek bilgiden uzaq. Onıñ içün ögrenmeye istegen adamın sayısı çoqarmayıp azarıy. Ve gene bir şey bar, balaları ögretmeye ögreteysiñ, lâkin balalar evde kütmeyler. Ana-babaları oquñız Quran demeyler da, ögretken balaların da Quran-ı Kerim oqumaya unutuylar, çünki evde oqumaylar. Afsus ki, adamlar ögretme ögretiysiñ, lâkin er kes ondan soñ din kütey, namaz qılay, Quran oquy demeye çarem yoqtır, çünki kütken soyu da qalıy, kütmegen soyu da bar. Camiden tışarğa çıqsañız, bir cennet dersiñiz. Allahnıñ evi yeşilliklernen güzelleştirilgen. Baştan bir kimse baqmaz edi, cemaat ile saçmaya saçar edik. Nasıl saçar edik, ondan soñ direkler qurup kiter edi. Ve qaç yıldan devamında öyle şey olıp keçe. Çünki cemaat işleri qıyın yapılıyor. Bir kimseye aqça baylamasañ, aylıq tölemeseñ, kendi başına bir şey olmay. Kendi başına ise cemaat ile ne qadar iş yaparsıñ? Onıñ içün de bu bu yıldan başlayıp Eskender degen kiyovnen beraber mecbur oldıq özümiz bu toprağı al etmeye, toprağını aydatmaya, direklerni budamaya, ilâclamaya, baqmaya ve ilâhre. Caminiñ minareti uzaqtan közge tüşe. O, binanen beraberlikte qurulıp, er vaqıt insanlarnı Allahnıñ evine davet ete. Köy halqı cuma ve bayram namazlarına eski camide toplanalar. Bu bina ise cenkten evel qurulğan. Kirgeniñizde Zıncırlı medresedeki kibi başıñıznı egip kiresiñiz. Nemseler kelgeninen açtılar camileri, halqı. Yiberdiler, halq oña biraz nemselere bular camileri aça eken deyip, biraz mazmunlandılar. Lâkin nemseler camileri açqanları şu fikirden edi ki, halq yahşı özlerine yardırmaq içün. Camilerde, camilerde çıqqan, au camiye kirgen adamların prâmo çörnıy voronnı ketirip qoyıp qapusını camiye, bütün au Camiden çıqanları baqar ediler, babam söylegenine köre. Angisi sağlam, angisi işe yaraşa, oları voruna yükleyip alıp keter ediler Aqmeçite, soñ Aqmeçitten Germaniyaya yiberir ediler işletmek içün. Kimersini politsayğa, kim razılıq eger verse Germaniyaya ketmey, bunda politsay olmağa, politsayğa. To est, zorluqnen halq özü nemselere slujbaya kitmedi. Lâkin zorluqnen zor etip, eger varmasañ, atmaq. Onıñ içün halqıñ qabaatı yoq. Bina kene de halqımızğa hızmet ete. Yerli sakinler onı temizlep, tamir işlerini keçirdiler. Mihrabı da aynı şekilde qaldırıldı, amma onıñ tarihiy saifelerini köy imamı yahşı bile. Arhivden alğan malümatlara köre, bu cami 1765 senesinde quruldı. Qırım Hanlığınıñ soñki yıllarında qurulğan cami. Ve cami eki qatlı edi, bunda qadınlar da kelir edi, büyük uzun bir minaresi de bar edi. Lâkin otuzıncı, yigirminci senelerin soñundan başlayıp cami qapatıldı, camide endi namaz qılınmadı, minareyi yıqtırdılar, içindeki taşların içinde olğan qurşunlarnı aldılar. Cami ondan soñ cami degil de, de klub, kitaphane, sklad, kotelnaya, apishane, selsovet, teatr kibi çalıştırıldı. Ondan soñ qırımtatarlar mında kelmeye başlağan zamanda, qırımtatarlar bu camiyi almasınlar diye doqsanıncı senelerniñ başında camiye dayanıp tükân qurulmaya başladı. Eki balaban tükân quruldı. Bir caminiñ bir bu tarafta namaz şimdi qılınğan yerde sklad yapmaya istediler, caminiñ i bir tarafını da dip aşağısında kotelnıy olaraq qullanmaya başladılar. Lâkin bunda kelgen qırımtatarlar bu şeyleri toqtattılar ve bu yeri eski cami mecbur mecburlıqnen aldılar. Ve öyleliknen birinci molla, birinci imam Ayar Halil ağa, o bunda başladı qartlarnen gelmeye, cuma namaz qılmaya ve bunda qartlar başladılar cuma namazına qatnamaya, ibadet yapmaya ve öyleliknen cami qırımtatarların oldı. Keçken sene ise tükânlar olıp işletilgen caminiñ ekinci qısmı halqımızğa qaytarıldı. Qısmet etse, sponsorlar tapılsa, tarihiy bina, Allahnıñ evi kene de güzel şekline qaytarılıp, musulman ümmetini quvandıracaq. Bu bina acayip bir köylü Acı Mehmet aqaynıñ adını taşıy. Bu adam bay olsa bile, halqqa yardım etmeye ister edi, yardım eter edi. Yaşlara, bu naçar qorantalarda ösken balalara, oları toplayıp sünnet yapar edi özü. Cenkten, cenkten evel. Cenkten evel olğan şey, bu on, yigirminci senelerde. Soñ naçar yaşağan, amma evlenmeye istegen balalara, yaşlara evlenmeye yardım eter edi ve bahşış olaraq bir balqurt qorantasını da verir edi. Der edi, Ma, baq, östür, çoğart da yavaş-yavaş ayağa qalq, der edi. Soñ bu adam endi Hapıshorda o vaqıt üç sınıflı mektep kulesiniñ üstüne, kuleseniñ tepesinde edi. Balalar oqumaya ister ediler, aves ediler, amma oqumaya yer yoq edi. Ve Acı Mehmet ağa yardım etti onda eski mektep qurmaya. Cemaat ile onda eski mektep quruldı. Mehmet ağa atlarnen, arabasınen taşlar taşımaya, tahtalar taşımaya yardım eter edi. Ve öyle çoq halqa fayda ketirgen, hızmet etken adamı kulak ettiler. Tepeden emir keldi kulak tapmaya, kulagı ise Memet ağay yaptılar, Acı Mehmet ağayı. Soñ ise köy aktivistleri evde onı qapattılar, yañlışmasam, bu caminiñ dibine qapattılar, apishane esapta. Ve de balalar, susadım, suv beriniz degen vaqıt, köy aktivistleri, komsomolları bir şişeniñ içine suv yerine sidik berdiler, ma iç diye. Böyleliknen o adam, o qadar halqqa yahşılıq yapqan adam, pek incındı, pek ökündi ve ölüp kitti bunda. Bu insan mektep qurulışına da öz issesini qoşqan edi. Mektep binası şimdi de tura, amma onıñ yanında yañı mektep qurulıp, bu tasil binasını insanlarğa ev olaraq berdiler. Şimdi mında mektep ocaları yaşaylar. Köyde aynı vaqıtta 45 soqaq mevcut olıp, 1065 qorantada 2367 insan yaşay ve o soqaqlarnıñ adları milliy areket vekilleriniñ adını taşıy. Köy halqı ise deñizge ratlanmağa kelgen insanlarnı qarşılap alalar ve onen ayat keçireler. Köy evlerinde bütünley turistler ratlanalar. Deñiz yanında tükân ve aşhaneler işnen qaynay. Здесь чистейшее море, хороший пляж. И, наверное, что немаловажно, это место интересно не только для э, больших семей, потому что здесь много семейных пансионатов, но также и для молодежи. А в 1981 году трое молодых людей, музыкантов, в числе которых был Виктор Цой, жили здесь, отдыхали здесь, как многие-многие гости Крыма. И первые слушатели их песен, которые потом со временем стали э, известны на весь бывший Советский Союз, это были жители Морского. Именно так отображено в биографии группы, в их книгах, и это здорово. Deñizniñ tılması ker atım. Qışta em köyümni dolanam. Quşlarnıñ nağmesi toqtamay, ortalıq baarge aylana. Böyle acayip sözlerni Muhammed Qarahalil Qapıshorğa bağışlay. Bu yerlerde daa birinci olaraq kino taqımı teşkil etildi. 1981 senesi teşkilâtçılardan birisi bu taqım aqqında böyle tarifley, Köy halqı bizim birinci sercilerimiz olıp, bizni yahşı qarşıladılar, dey. Soñ ise mında Tri plüs dva adlı film çıqarıldı. Bu yerlerniñ güzelligine er bir insan sevda ola. Onıñ qıymetini tek vatanperver insanlar bileler. Qıymetli ana toprağımız ise bizge daa çoq sırlarnı açmağa azır. Men emin ant etem, sırañda qalam. Ölsem de, qalsam da, yaşar neslim. Men senden küç-quvet, ilhamlar alam. Yaşa sen, millet, bu menim istegim. Seytumer Emin.